Lakaet e vo gouloù memes tra. Gortoz, gortoz. Da gentañ ez an da lavaret deoc'h da vont da heul Per ar Go, ar vran hag al louarn. An intron vran war he gwezenn kludet a zalc'he en he beg fourmaj gwenn. Lan al louarn war he lost hir puchet a gomzas outi evel-henn. Deiz mat deoc'h, intron vran eus ar c'hoajoù, na c'hwi zo koant hiziv ha kaer ho tilhajoù. Mar douen, ma ouezit kanañ 'vel ma ouezit en em glinkañ, c'hwi zo gwir rouanez laboused ar vro-mañ. Kerkent, bran ar c'hoajoù, lorc'h enni, sot atav, evit diskouez he mouezhig vrav a zigor bras he beg. Kouezhet ar fourmaj gwenn, tapet gant lann en ul lamm krenn. Itron Vran, eme Don Lan, ne ouier ket 'ta e ranker atav paeañ an enor hag ar meuleudi? Ur gentel vrav 'm eus roet deoc'h-c'hwi. N'eo ket paeet re ger moarvat gant ur fourmaj leun a c'hwezh-vat. Ar vran lostek a douas met diwezhadik ne vije tapet mui gant an trubard Lanig.